saa sya vilingi wa maũvoo. Syalilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ twĩ wa katano, matukũ nĩ 12 mwei wa 9 mwaka wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla na ũkethya na noũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Amanyĩw'a atatũ ma sukulu wa eĩtu wa Mumbuni Girls nĩmasembiwe sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 kũkwata ithimo kĩvathũkany'o ĩtina wa mwaki ũla ũkwatie sukulunĩ ũsu. Kwĩanana na ngũsĩ sya metho ila syonie mwaki ũsu na ũla ũvĩvisye nyũmba ĩmwe ya kũkoma amanyĩw'a, maovisaa ma kũvosya mwaki nĩmavikie na matetheanĩsya na ene nthĩ kũũvosya mwaki ũsu. Maovisaa ma volisi namo nĩmambĩĩie ũkunĩkĩli kũmanya umo wa mwaki ũsu. Vai mũmanyĩw'a ũnoomĩĩa mwakinĩ ũsu. Lakini ingekuwa wakati ule. Hii watu wanataka kuingia huko. Mimi ni mzazi hapa Mumbuni Girls, nimefika grounds. Okay, na sijapata clear information. I want to know ni nini inaendelea haswa juu hakuna mwanafunzi naona, hakuna information napewa. Tafadhali tuambie ni nini inaendelea. Nimejaribu kuuliza lakini hakuna kitu naambiwa hata saa hizi. Nimekuja nikasaidia watoto. Niliposikia kunachomeka, nilikuwa tu napita hivi, nilikuwa na customer. Then tuliposikia nduru, tukaingia, hii gate ikafunguliwa, tukaingia ndani, tukaenda tukaona. Tulipoona nini kidogo kidogo, tukaona pia zimamoto ikakuja, tukaingianisha pamoja nao. Sasa kuingisha nao, kweli ilikuwa imechomeka huko juu mahali walikuwa wamejengea hii ghorofa hii, wamejengewa mpya, wamechoma huko juu, wamechoma sana, even though watu wanasema hawajachoma, lakini wamechoma, wamechoma huko juu, na kuna vitanda wamechoma pia, mattress zote zimechomeka. At least hakuna, tunashukuru Mungu juu hakuna mtoto ameumia. Silikalĩ wa kaũnti wa Makueni kwĩsĩla mũveanĩ wa ũthũkũmi wa mwaki nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ na aĩmi ma wodi sya Mtito Andei na Masongaleni ũsesei mwĩthĩanu kumana na nyamũ sya kĩthekanĩ ila itolekaa mũtitũnĩ wa Tsavo ya umĩlonĩ wa sua. Aineena kavindanĩ kala watambũkaa kũthũima ũthũkũmi wa waya sya sitima sya kĩlomita 93, minista mũveanĩ wa ũkui wa malelũ na sitima kaũntinĩ ya Makueni Mumo Nyamai, na ũla eatĩanĩte na mũnini wa spika mbungenĩ ya Makueni, Francis Mwania, nĩwaweta mawalany'o onthe nĩmekĩtwe kũĩkĩĩthya vai mwene nthĩ o na ũmwe ũnakũnĩka kumana na wasyo wa mavithũkĩa ma nzou. Continually maintain the fence without having snags where then the elephant might find themselves crossing over to the side of Makueni. So we are here with the technical team, and the technical team has been assessing the needs that are there, and today we have completed the exercise. And what this means to the people is that we will be able to maintain the fence continually over the next 1 year. Whenever there will be an emergency that's needed, Tũisonga na mbee, silikalĩ nene na ila sya kaũntĩ nĩsyakũlw'a ikwatane na kũthũkũma syĩ mũamba nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya nĩsyetaana ene nthĩ na thĩna wa kĩw'ũ, na mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ũkũlyo waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũthũkũmi silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Ilovi, Thomas Mweu Kasoa, na ũla wawetaa ve na vata mũnene wa ene nthĩ kwĩtaanwa na thĩna wa kĩw'ũ, mũno mũno isionĩ ila nũmũ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Aineenea kĩsionĩ kya Kangi kĩla kĩ kya Wango Ũkamba wa Mwala kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kwondũ wa kũvingũĩa mũlati ũmwe wa kĩw'ũ, Kasoa nĩwaweta ene nthĩ Ũkambanĩ ũũ wa Mwala methĩĩtwe kwa ĩvinda yĩasa manyamaĩtw'e nĩ kĩw'ũ, vala aingĩ moo maendaa mĩendo mĩasa kũmantha kĩw'ũ. Nyie nĩvangĩte nyie mwene ta Kasoa, nĩvangĩte kĩla ward nambĩĩsye project karibu itatũ kana inya kũnenga andũ ma Mwala kĩw'ũ. Twĩke piping sya kĩw'ũ, tũthengeesye kĩw'ũ vakuvĩ, nĩ kana ene nthĩ ma Mwala makwate kĩw'ũ kya ũnyw'a na kya ũtũmĩa. Nũndũ malĩ ndovo mbingĩ, syatonyiwe na kĩw'ũ kĩtĩka o vu nthĩ. So nĩnoosie initiative ya kĩw'ũ kyonthe kũnyaĩĩkany'a nĩ kana ũsĩthye nĩkyavikĩa andũ kũla maĩ makwate kĩw'ũ kya ũnyw'a. Ũu ti ũseo? Nĩasya, mwaũnau. Mwaũnau. Ndikũilye. Mũtũngi wĩva? Na yu ĩ, mũndũ ndeyumanĩa. Nĩasya atĩlĩlĩ, aka ma kangĩ. Aka ma kangĩ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũisonga na mbee, mwanake ũmwe nĩwavonoka kũkwata wathe kuma kwĩ atandĩthya sokonĩ wa Tala, vala yu ũendee kũsiwa kĩsesenĩ kya volisi kya Tala, ĩtina wake kũkwatwa na malondu elĩ ma ũng'ei e sokonĩ wa Tala wa indo, vala eĩ anambĩĩa kũmathoosya. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya sokonĩ ũsu, Mike Ngao, nĩ kana mwanake ũyũ ĩĩ anakũnangwa nĩ atandĩthya ala meĩ na ũthatu mwingĩ nĩkwĩthĩwa mĩtuo ĩno yĩendee kwongeleka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ. Nake mwene wa malondu asu nĩwaelesya kana moyiwe masaanĩ ma ũtukũ kĩsionĩ kya Matuu ma Mwĩĩtu Matũngũlũ yĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Ũmũnthĩ, kĩoko kya ũmũnthĩ, sokonĩ wa Tala, nĩtwakũsĩĩa kĩng'ei kĩmwe kĩ kya malondu kuma Matuu ma Mwĩĩtu, kĩla kĩũyĩte malondu elĩ, ĩlondu yĩmwe yĩũme na yĩngĩ ĩka. Na after kwĩka investigation, twesa kũdiscover kana malondu asu meĩ ma ũng'ei, na o kwa mĩtũkĩ ta mwene kĩvĩla, neeka mĩvango. Ĩla nĩtaviw'e ve mũndũ ũmwe wĩsĩ mwanake ũsu. Ĩla nĩmweteile avika, namũkũlya kũũsũ malondu asu, aisye ndũ confirm kuma kũya mĩsyĩnĩ. Na ĩndĩ after kũatĩangĩa, twesa kwĩthĩa malondu asu meĩ ma ũng'ei. Nĩtwatũmanĩsya ene malondu maoka, na ĩla mavika, mwanake ũsu nĩwatw'ĩkana kana nĩeũyĩte malondu asu. Na twaneena na angania mũno, na ĩndĩ atandĩthya ala me sokonĩ ũyũ wa Tala nĩmoosa njukumu na atũa kwa mĩtũkĩ, weethĩa nĩmamũkũnanganga. Na nyie ta mwene kĩvĩla noosa atũa kwa mĩtũkĩ mũno, namũsembya police station vaa sokonĩ wa Tala witũ. Na ĩndĩ nĩvo wavingĩwa kũka ũvikĩa yu, nĩvo ũĩ na ene me o vaa. Na ĩndĩ ndikwenda kumya ũkany'o mũnene kwa andũ ala mevundĩsye ũng'ei. Ũng'ei nĩwingĩvie mũno, twĩasya mbũi na malondu nĩsiũkua na tũmota, ng'ombe syĩkĩwa proboxinĩ, na ũng'ei ũsu nĩwingĩvie mũno. Na ĩndĩ twĩasya ithyonthe andũ ma soko twĩ ngangarĩ, na nĩtũendee na make sure twĩĩtha na ũng'ei kũendeea vaa sokonĩ witũ wa Tala. Na tu mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ naamũka kwakya nĩendete kũua kyai. Vala nĩvingĩaa indo syakwa neethĩa nyũmba yĩomboiwe, kĩsio kũsisya neethĩa malondu elĩ maivo, ĩka na yĩũme, na ve ĩkatena na kasaũ. Isu syĩ o vo, katena keĩ kanini nũndũ ĩkongaa. Nĩw'o nakũnĩa mũviasala ũmwe wĩthaa kũu nĩ kana anzyaĩsye kana nĩwoona mavikiw'e kũu soko matewe. Na nĩilyĩ ũu nĩ o ndyĩyũmbanaa ngya, ndimwĩa nĩnũkĩte, nĩw'o wangũnĩa simũ ambĩa nĩwakũnĩa mũndũ ũngĩ simũ wa kũu nĩ kana amanye-ĩ, asisye kana nũkwona malondu asu. Na nengĩ o nĩilyĩ ũu nĩw'o wangũnĩa ambĩa malondu nĩmeeka ata, nĩmooneka, na nĩmakwatwa, kwoou tũmanthe ũndũ means tũvike kũu Tala. Mwene kĩvĩla wa Tanathi Water Works Development, Regina Ndambuki, nĩwatambũka mũlatinĩ wa kũkũna kĩw'ũ wa Kamũnyolo, ndovoinĩ ya Mwanĩ na Kakochaume, kaundinĩ ya Makueni. Vala aineena, Regina watangaasa kwĩkĩwa kwa masinĩ sya sola, na ila siũtetheesya kũkũna kĩw'ũ kwĩ mĩsyĩ mbee wa 10,000 kwa ĩvinda ya mwei ũmwe. Ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana vai masindano katĩkatĩ wa silikalĩ nene na ila sya kaunti ũanĩanĩ wa kĩw'ũ. Ve kĩndũ kĩmwe ala mwaĩlĩte ũmanya. Ve ngewa yaĩtwe kĩlungu kĩasa ĩũlũ wa Thwake. Na Thwake ĩvinda ya tene twĩ okw'o. But mũndũ ũla ũnarivivĩie Thwake nĩ William Ruto. Na nũndũ wa mathĩna ala maĩ okw'o nũnaminie. Although Thwake yĩ o vaasa nũndũ Thwake yĩkalĩla kaunti itatũ, Machakos, Kitui na Makueni. Kwa ũu twonie solution ĩla yĩ vakuvĩ, ve twetelete Thwake yũke, nĩ kenda tũko support kĩw'ũ kĩĩ kya Kamunyolo, twĩkĩe solar, nĩ kenda ũkĩvikĩe Wote. Na ti vaa nĩwĩsĩ vaya Mũanĩ, ve na mboos inya twĩnzĩte. Mboos isu syonthe syĩkũnwa kĩw'ũ, nĩ kenda kĩende vaya kĩĩmanĩ, vaya ĩũlũ. Na kyasyoka kĩĩmanĩ kyoka kũũ nthĩ Wote, ve na pipeline nyingĩ syĩkĩtwe sya ũsupply kĩw'ũ. Kĩw'ũ kĩĩ kĩamina ũvika vu thĩna wa Wote nĩũthela. No ũmũnthĩ nĩtwoka vaa nũndũ kwĩthĩĩtwe na thĩna wa ũkũna kĩw'ũ kuma vaa pumping station ĩno, nũndũ wa kwĩthĩa Kenya Power nĩmatile stima, na weethĩa ve na thĩna kwa kĩw'ũ kũlika nthĩnĩ wa Makueni Wote town. Na yu ta national government ala twĩthĩawa twĩ key team nthĩnĩ wa kĩw'ũ kĩĩ kya Kamunyolo kĩ supplywe nthĩnĩ wa Makueni County, nĩtwoka vaa kwona contractor ũla tũnanengie wĩa. Ta ndathi tweekĩa contractor vaa nĩ kenda ekĩe solar, nũndũ matukũ maingĩ ĩla sitima watilwa, Makueni County nĩ nene mũno ĩthĩĩte na kĩw'ũ, masivitalĩ, masukulu, na business people kĩthe mamba cooperate. Kĩw'ũ kĩĩ kyamina kũkũnwa kĩthi, andũ nyũmba 10,000, 10,000 households, ila nyũmba. Na nyũmba ti ĩmwe. Nyũmba ĩthĩawa na andũ 10, angĩ kenda, mũonza. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kusudi. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wa kĩĩmĩa nesa kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasya nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792 792 553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa wa kwambĩlĩlya. kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 9 twĩ Kũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 1 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 12 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 13 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩo Wambua nĩwavũthĩĩsya walan'yo ũmwe wa kwosa na kũthũkũmĩthya maũthũkũmi ma tenda kwĩsĩla mũtandaonĩ wa, kana mũtandaonĩ ũla ũsukumĩĩwe nĩ silikalĩ nene wa eGP. Eweta wĩna wonany'o kana nĩ lasima ũkasyaa matunda ma maũseo ala President William Ruto wĩthĩĩtwe aithingĩlĩĩla. Kwĩanana na Seneta Wambua nĩ kana vaitonyeka silikalĩ nene ĩkaendeea kũlasimĩthya mangavana kũthũkũmĩthya mĩvango ya silikalĩ nene. Aiweta silikalĩ sya kaunti no syĩyũngamĩe vyũ kĩ-ũthũkũmi na nĩsyaĩlĩte kũnengwa mwanya ithũkũme ite kũlikĩlĩĩlwa nĩ President. I hear everybody, almost everybody saying the intentions were good. I don't know. I don't know how you know that they were good, but hoping that they were. Good intentions don't always yield positive results. We must all work together and do the most natural thing. Speak through to the national government. The national government cannot dictate how county governments are run. Those are two levels of government. The national government cannot pretend that they can allocate any money to any county. They can't. The money that goes to county is allocated to counties by parliament, just as the money that goes to the national government is allocated to them by parliament. Correct. So this thing about national government thinking that they can dictate anything, including systems or governance, to county governments, is something that will only come to an end if all stakeholders in devolution then speak to the national government. Na mũthya, silikalĩ nene kwĩsĩla mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o nĩyĩyũmbanĩtye kũkalata ũseũvya wa ngalĩ ila itũmĩaa mwaki wa sitima vaa Kenya kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũkui. Minista wa iwanda na maviasala Lee Kinyanjui nĩwaelesya kana ngwatanĩo ya KDC nĩyĩyũmbanĩtye kũkwata mbau mũlati ũũ, aithingĩlĩĩla kumya mauta ma ngalĩ nthĩ sya nza ta kũetae ngalama nene vaa Kenya. Nĩwakũlya ĩngĩ ene ianda kĩvathũkany'o mekĩe kĩthito kĩnene nthĩnĩ wa kwaka isese sya kwĩkĩĩwa ngalĩ ii mwaki nĩ kana ũkui ũyũ waĩle. King Long is one of the largest and leading bus manufacturer in the world, with our vehicles running over 150 countries and regions. And for Africa market, we came here 20 years ago. And our recent deliveries includes 300 buses to Tunis Public Transport and 257 city buses to Morocco to serve the African Cup coming very soon, and of course our buses to service Ethiopia Airlines. But I believe nothing shines brighter than what we are seeing today. 30 to 40% of our cost is fuel. So the impact that we feel is immediate. It is not something that we wait for the end of the month. It is something that we feel immediately. We need the price of electricity to come down much further so that we are able to have money to put into the buses to then give a better product, so that even you, the way that we all travel to other places and we use public transport, we want for you and the next person to be able to use public transport because it is a dignified means of moving ourselves. We have KDC, which is essentially government's entity for investing in pioneer projects such as this. We would be ready to put funding to make it a reality and to speed up whatever progress that is required, because we believe this is how the future is going to look like. The only part I'm finding a bit of a disconnect is as the world goes electric, I think in Kenya, every corner now, we are building a what? A petrol station. So I'm actually finding a very huge disconnect. The more we go electric, the more petrol stations we are building. So where are we going to, you know, so actually what I would be expecting now is on the major highways, people should put charging points. Saa 7 syatilĩka ndatĩka 20, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩũtia mokonĩ ma DJ Rati na Agal Toto nthĩnĩ wa kĩlungu kya Reggae Mania, na ndikũendeea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila tũkũmbanĩsye vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa.